Oke, kembali ke channel. Jadi pada ini saya mau unboxing ini. Ada gunting. Nanti bukanya. Ada warna putih, pink, kuning, hijau tua, dan hijau muda. Ini bisa jadi kayak gini, bagus. Ayo guys, lama-lama kita buka. Wow. Ada ini, ada pink, ada ini, dan ada ini. Ada lagi nggak ya? Ada lagi, sama ada ini. Oke, taruh dengan plastiknya ada. Oke. Tadi ada sticknya nggak ya? Sticknya ada nggak ya? Ini soalnya ada sticknya soalnya. Ya. Apa kita gunting aja. Nah, aku mau gunting yang pink dulu, warna pink. Jangan warna ini dulu. Ini kayak gini guys bentukannya. Aku nyontek sini aja ya. Pertama-tama nomor 1 itu mana aku bikinnya gimana caranya ya? Satu putih dulu ya. Kita buka yang putih. Jatuh. Depan nih untuk nanti itu aku udah pasang Nih, gini. Nah, ini udah besar. Sekarang ke yang ini. Kita putih sama-sama. Wow, kecil aja. Oke, itu hari ini udah masih ada lagi, masih ada. Aku lupa guys. Ini dia. Kita buka sama-sama dulu. Nah, ini nih. Oke, nanti bisa jadiin bagus guys. Aku mau bikin apa ya? Aku mau bikin Yupi aja. Coba aku mau kasih ke tempat putihnya, kasih aku nggak usah nyontek, aku bikin sendiri aja. Ini kita taruh sini dulu dan kita kembaliin dulu ya. Aku mau coba buka yang pinknya dulu. Aku pingin yang bagus banget. Mau bikin apa ya? Nggak tahu sih kenapa. Aku mau bikin cinnamoroll aja, tapi nggak ada warna biru sih. Nggak apa-apa.
Gak usah warna biru, gak apa-apa kok. Coba kita mainin dulu. Clay nih, clay. Saya punya clay kan. Gini. Ya, Nek wong FSM pasti iso matematika ya, Pak. Ini. nah, Lek wong elektro pasti iso matematika. Masalah. Loh, aku takok. Oh, kita kan. Pasti. Oh, belum Nah, tentu. gini. Ya, matematika sederhana. habis itu kita kasih. Sehingga berarti paling dulu di bangga elektro ya timbang liyane. Aku mau bikin telur ceplok Yo, tapi enak juga. warna Eksak pink Ya, tergantung sama sih. hijau Nah, elektro ini sama elektro itu putih. aplikasi Tuh, praktis aneh ya. kan? Tapi nggak apa-apa, adanya itu nggak Nah, ada warna tapi nek pink. konsep ngono ku ya kayak karo matematika ya terus belajar. Nggak apa-apa. Nah, oke guys, sekarang kita mainin bebas yang aja ya guys ya. Coba. Coba sih, Bu. Ayo ke. Ya aku pas nata ngono. Nih ayo guys, tak kita dulu, potong-potong. Pas aku lagi. Bentar. Aku mau bikin apa ya? Oh, aku mau bikin zombie. Aku mau bikin zombie. Tapi zombie agak sedikit sih. Ini Oke. ini apa sih ini? Ini. Pertama Sing pendek. Ya bener. aku mau giniin hap pintunya jadi kayak gini loh. Hap nah habis itu kita kasih, udah selesai ininya, sekarang kita kasih warna pink guys. Oke, bentar, agak kecil ya. Nah di sini flower. Tuh, oke guys. Tuh dulu vlog kali ini. Lupa di like, comment, share,